Salut à tous, c'est Kuzari et aujourd'hui on est parti sur Enderal Forgotten Stories. Il a été édité et développé par Sur AI, sorti le 18 mars 2021. Alors c'est un jeu basé sur Skyrim Special Edition. Donc c'est un MMO en open world. Donc j'en sais pas plus. On va découvrir ensemble. Allez. Ok, on reconnaît un peu Skyrim. Je dois parler à mon papa, il veut me dire quelque chose d'important. Où es-tu, papa? Papa? Où es-tu? Je vois ici un cheval. Ici. Ok. Les capacités nutritives de la viande. Ok. Derrière des petits livres. Bien, on n'a rien d'autre ici. Petit cheval en bois qui n'a pas brûlé. Et on a un cheval. Ok. On va suivre le chemin. Hein. D'accord. On va pas courir plus vite pour l'instant. On a une sorte de poule. Ici, qu'est-ce qu'on a? Ok, il y a des champignons. On va ramasser ça. Allez. Que ce serait notre papa? Oui, c'est notre papa. Oh, hey there. I didn't see you coming. So, how did it go? Did you find it? Where are we? We're at home, silly. Where else would we be? Just mommy, sister, you and me. Now tell me, how did it go? Trouver quoi? Did you find it? Qu'est-ce qu'on aurait trouvé? No? Pity. Maybe you're simply looking in the wrong places. Did you ever think of that? Oh well, who knows? Say, why don't you go inside and see if you can help Mommy with the cooking? The Creator was kind to us today and sent a big fat elk right in front of my bow. All right? On doit rentrer. Ok, on peut ouvrir là. On peut prendre l'urne si on veut. Ok, un peu comme dans Skyrim. Alors, c'est quoi ce bruit? Ok. Papa sifflote. Il flotte un peu bizarrement. C'est un peu stressant. Arrivé d'où? My, I totally forgot what a mess I left here. But I was right, wasn't I? A real gem we've got here. Well then, let's waste no more time and get to it, shall we? Et pour maman et ma sœur? Now would you look at that? I totally forgot about them. They're dead, don't you remember? You murdered them back then, both of them. Bizarre. But hey, no use crying over spilled milk, right? At least this means there's more meat for the two of us. You still remember how to do this, right? First, off with the skin. Slice up the belly, then out with the entrails. I'll look for a nice sharp knife in the meantime, to cut off the head. I don't think either of us wants to eat that, do we? Chelou. Ok. Oh, Pourquoi la même silly, what's réponse? this again? We both know that's a lie. You did it. I remember it all. First, you set this horrible fire to your sister's crib. She screamed and screamed, and Mommy heard it, but when she finally got there, nothing was left of her but burnt flesh. And... oh gosh, do we really need to go through this again?
You know how sad it makes me when you do this. You killed them, period. No matter how often you tell me you didn't, it changes nothing. You hear me? Nothing. Now please, let's start cooking. I'm so bloody damn hungry. Mais Oh, by the creator's name, why are you telling these lies? Isn't it enough that you murdered us? Do you really have to bother me over and over with your stupid, pathetic, and pointless whining? Nous vous avez tués. You know, sometimes I wish the creator would have made me just a little less merciful. Just a little less pious. Because then I would have realized that you were tainted by sin long before any of this had ever happened. And instead of raising you, feeding you, and loving you like a father does, I would have put you in the horse trough right after you were born. Yes, I should have killed you. I should have just killed you. C'est toi qui les as Just tués, like non? you killed us. And now, you think you're safe because we're all under the earth, don't you? Well, listen up, my child. You are wrong. And do you know why? Because the dead don't forget. Do you hear me? The dead don't forget. Now enough of this useless chatter. I'm bloody starving. Bring me the meat, you spoiled brat. Bring it to me. Bring me a nice crisp piece of meat. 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 Ok. Un bon petit départ. Belle journée d'été. Let's begin with a question. It might sound simple to you at first, but I pray you to think about it. What distinguishes a free man from a slave? For now, however, let us start this story where another one ended 3 years ago, with the death of the Lightborn. For 4,000 years they had reigned over this world, 7 arcanists who, through their magic, had acquired eternal life. In a time of chaos, they gave mankind what they thought it needed most, to be ruled over with an ironclad but fair hand. Within just 1 century, they united the shattered lands, and a single century later, their human origin was forgotten. They became gods, or Lightborn, as they let themselves be worshipped as. Yet the longer they reigned, the louder the voices grew that accused them of tyranny, the loudest being that of Naranzul Aranthiel. And he succeeded in achieving what was once thought impossible. He gathered an army, overturned the Lightborn, and gave back freedom to mankind. However, the price for this was high, because where there are gaps of power, fights erupt. As such, this world grew into what it is today, shattered, riven, and broken into pieces. Ok. But all of this was merely a diversion, so that no one would notice something else. The death of the Lightborn had set something into motion, a clockwork, having long stood still. Its gears now once again slowly began to turn. This is the story of someone who wanted to be free. Eh ben, sacrée histoire. Shh, hey, quiet, damn it. You wanna wake up the entire ship or what? On est dans un bateau alors. Ok. Well, sorry. That was a bit harsh. I'm just nervous, that's all. It was that dream again, wasn't it? Uh-huh. Seriously, if we had a penny for every night since we met where you woke up screaming, we'd probably be traveling to Enderal in our own starship and... well, not like this. Some things never change, I guess.
Do you ever ask yourself if maybe you blame yourself for all of this? For what happened to your family, I mean? As determined as ever. I guess you're right. But who knows? Maybe Faut everything dire que is c'est going pas to be nous qui les avons different fait, now. sinon on n'est pas des héros. It's strange, isn't it? The way life sometimes goes. Now, if you had told me that a few weeks ago, I would have at the very least called you insane. But if the stories are true, there's no better place for a fresh start. Can you believe it? Apparently there aren't only this whole blind passenger thing is making my head ache. We're talking about Parano dettes. 500 pennies here. On est des gens d'honneur. If we're able to Pas find a job over there, we will still need the money for ourselves. Don't fool yourself. What we're doing here is theft. Unfortunately. But anyway, what's done is done. I just hope the Endralians are easier on Outlanders than the Neremes are. Your mother was a fugitive as well, wasn't she? Where exactly did she come from? You've told me 100 times, but I just keep on forgetting it. Ah, ça y est, on va pouvoir faire notre personnage. Demi-Arazélé. Originaire des sept arides du continent d'Arazéal, les Arazéaléens sont un peuple divisé. Les nomades natifs de cette maintiennent leur tradition panthéiste, tandis que les habitants de la côte les considèrent comme primitifs et luttent pour être reconnus au sein du monde civilisé. Les demi commencent avec un bonus d'armure lourde, d'armes à deux mains, de santé et d'artisanat. Ok, avec un bonus rhétorique, la capacité d'emport, de dextérité et d'archerie. Ok, commence avec un bonus d'armure légère, d'armure à une main et de vigueur d'archerie. Avec un bonus d'élémentarisme, d'entropie, de mana et d'enchantement. Moi je vais prendre ça, un petit magicien. Alors, après. Encore, donc on a homme. Je peux pas aller sur femme? Ah si. Ok, homme, femme. Ok. Ok. Scène de pro. Mettre comme ça. Poids. Pas pour un magicien, pas trop musclé. Hop. La tête, aspect. Ok. On va mettre. Allez, comme ça c'est marrant. Hop, pas de terre, couleur de terre, cicatrice. Un vieux magicien, hein. Hop. Petite cicatrice là. Tatouage, on va pas en mettre. Après, visage. Ok, on peut déterminer. Ouais, ça me va très bien comme ça. Les yeux. Ok. Comme ça. Couleur des yeux. Voilà, ça va bien comme ça. Hop, sourcils, c'est bon. Bouche. Qu'est-ce qu'on peut mettre en bouche? Voilà. Et les cheveux. Voilà, les petits cheveux. Une petite barbe. Tourne ta tête. Hop, voilà. Voilà. Comme ça, couleur. On n'a pas du blanc? Non. On va mettre noir alors. On n'a pas noir non plus. Si, là. Hop, voilà. On peut pas changer de nom? Hop. Voilà. Terminé. Et donner un nom à votre personnage. Voilà. Hop. Kuzari.
On accepte. Et voilà, création du personnage est faite. Turner, right. She was one of the last of her kind to leave Maya Awernath, wasn't she? Ironic. Seems some parents pass on their fates to their... Anyway. Whew, I'm gonna hit the hay for an hour or so. It's your turn to stand... Ok. You hear that? Shit! Someone's coming! Women nowadays just don't want a man to court them anymore. That's the problem. I On tell bout de pain you, là. sometimes I long for the good old days, back when I could lift a skirt and nobody would bat an eye. Anyway, enough of the chit-chat. Now, where did I put that key? Oh, blazes, what do they want down here? The lamp! Quickly! Put out the lamp! Good. Now, quiet. Ah, here we go. Ah, smells like Vaughtier's balls down here. Say now, what's that chest supposed to look like? Small, with the crest of the Blue Island Coalition on it, I think. Ah, yeah, right. Ok, du coup on est rentré clandestinement dans le bateau. Once and forth is shortly before arriving. You go look upstairs. I'll see if I can find it down here. Risque de se faire repérer du coup. Okay. Ok. Oh, shit. They don't leave us any choice. We need to do something quick. You take on the old guy, I'll take the young one. Go! On voit pas grand chose là. Someone's there. Throw a hook to the face! Je ne vois rien. Come on, dodge! You can do it! Fucking piece of shit! Je peux rien faire. Je ne vois rien. Là, oui. Un sacoche, pièces détachées. On va les prendre, tant qu'à faire. Hop. Mais je vois pas où je dois aller. Je vois pas grand chose. Pas régler la lumière. Hop. Système. Hop. Hop, affichage. Luminosité. Mettre un peu plus de luminosité. Ah. Ça va un peu mieux. Allez. C'est qu'il a beaucoup de vie lui. Allez, allez, allez. Voilà. On peut lui prendre son vêtement. Ok. Oh man, oh man, oh man, oh man. That wasn't part of the plan. Not at all. Oh, what in blazes are we going to do now? Yes, Allez, yes, of on course, va that baïonner. makes sense. One of them said it's not much longer until we arrive. On n'est pas des méchants. With a little luck, no one will notice they're gone until then. Come on, help me search. There must be a rope or something. And I thought we were over the hump when we made it on Ok, on board. va le fouiller d'abord. Hop. This Bien, can't qu'est-ce qu'il y a là? ever Du be vin. easy, can it? Du vin. Corde. Poor lost souls. The probabilities have turned against you. What the? Who are you? You are confused by my sudden appearance. But my identity is irrelevant, as are you, dear Sirius. Unfortunately. What? Oh shit, please don't tell anyone we're down here, please. We didn't mean any harm. These guys were just... You ask that I not reveal you, for your intentions were not evil. And I believe you. But sadly, it's not compassion that rules my deeds. The first beat of a wing must happen. It is the only way the probabilities will fall into place. This is Okay. the way it has to be. Faute de profession. The way it has been for eons. I am sorry. Elle va le tuer. What the? Oh Ah, no! ça y est. No!
What are you doing, please? Just don't leave. We just wanted to. Ok. After we had left Ostian, the two of you hid in the cargo and lived on our stocks. Ok, on s'est fait Then attraper du when coup. Rick and Sebald found you, you gave them a beating. And all of a sudden, a veiled woman appeared and knocked you out with wild magic. Is that about it? Yes, I know it sounds crazy, but it's the truth. Please, my dame, we didn't have a choice. You've got to believe us. The war, we just wanted a second chance. That's all. A second chance. Yes, I think I understand you. You wanted to start a new life in a new land. And as my ship is one of the only ships still sailing the route since the wars, you were simply forced to board without paying. Yes, we could work for you. You know, we could scrub the deck, peel potatoes, anything to pay off our debt. And as soon as we've arrived... Heartbreaking. How truly, truly heartbreaking. But let's be honest. You did have a choice. You could have signed on like all the others did, but you didn't. Instead, you've nested on my ship like flesh maggots, enjoying the good life while my crew actually had to earn their keep. And now you're feeding me this bullshit about veiled women and wild magic? How stupid do you think I am? I know your kind. You are cutthroats, filchers. At least have the guts to admit it. What? No. You're wrong. Please, just let me explain. I don't give a shit for your explanations. If there's one thing I hate more than cowards, it's people trying to pluck my heartstrings. You two are scum. And there's only one kind of punishment for scum on my ship. Pull him up, Ruger. But Captain, they... Do it. Of course, Captain. I'm sorry, lad. You should have stayed in their room. But... You can't do this. Oh, believe me, I can. No. Et voilà. Ça y est. C'est fait. Oh, well, look at that. Someone's woken up. Rise and shine. Tie him and his friend together and feed them to the fish. Good luck in your new life, friend. Et du coup, on a été jeté à l'eau. Cinématique. Tell me, what is time to the dead? Dreaming anyway. So many people just talk, and never... This is about your damn pride, Tina. I know I'm not real. At least not according to your definition. I know damn well I do. It's just... There was nothing I could do. This isn't happening. But then again, this just isn't happening. What is reality anyway? Selfish fool! Allons-nous nous réveiller? Oui, ça a l'air. Ok. Apparemment... Hop, qu'est-ce qu'on a? Malédiction. Méditer pour débloquer de nouveaux souvenirs et devenir plus puissant. Comment on fait du coup? On peut pas l'activer comme ça. On est d'accord. Pour la recharger. Alors, qu'est-ce qu'on a autour de nous? Y. Ok.
Ok, du coup là on s'est vraiment réveillé. Vous avez la tête qui tourne. Ça commence avec les rêves. Ok. Trouver un chemin vers l'intérieur des terres. Ok, ça y est, l'histoire commence vraiment. Alors, J pour le journal, H pour voir le menu de héros. Ok, du coup là, on a notre vie, notre mana, notre vigueur, curve arcanique, point d'expérience. Là, on a notre niveau, notre classe, nos points. Ok. Alors, qu'est-ce qu'on a par ici? Ah, on a l'air d'avoir un chemin ici. La ruine comme dans ma vision. Ok. Sorte de grotte. On a un squelette ici. On va ramasser les petites morilles. Ok. Et ramasser... je sais pas quoi sur le squelette sans le faire exprès. Vide. Il n'y a rien d'autre. Alors, hop. On a une pioche. On a un vêtement aussi. Voilà. Une petite pioche. Ici, qu'est-ce que c'est que ça? La statue qu'on voyait tout à l'heure. Ah, il nous manque quelque chose. Je peux rien faire avec la pioche. Non. Là, c'est vide. Une clé. Est-ce que ce serait ça? Oui, c'était bien ça. Qu'est-ce que ça ouvre? On entend un mécanisme qui s'est mis en route. Mais je vois rien. Ah, c'est là. Ok. Un petit parcours. Hop. Ok. Ça, c'est fait. Alors, on a plusieurs chemins. Soit tout droit, soit à gauche, soit à droite. Allez, on va aller à gauche. Et on a des sortes de cristaux. Leur potion santé augmente votre fièvre arcanique. Buvez de l'ambroise. On peut pas le récolter. On a quelque chose ici. De l'ambroise. Livre de sort. Ok. Livre abîmé. Bénédiction. Livre abîmé. Alors, l'ambroise, elle est où? Là. Hop, votre fièvre arcanique diminue de 12%. Livre de sort. Ok. Du coup, j'ai appris un sort. Isolation, éclair. Ah, ça c'est bon. Voilà. Je peux rien faire d'autre. On va sortir de là. Si j'ai rien l'air de pouvoir faire d'autre. Il y a une grille ici, mais c'est bloqué. On va aller voir ailleurs. Hop. Il y a une jauge en haut à droite. Je sais pas ce qu'elle indique. Et ici, il n'y a pas grand chose.
Et encore un squelette, un couchage, on peut dormir. On va prendre furtivité, archerie. Là, on a des flèches. Apprentissage élémentariste, lumière lourde, de la bière imbuvable, le squelette, il est vide. Et là, on a notre arc. Hop. Alors, livre, archerie. Il n'y avait pas assez de points d'apprentissage. Ok, il nous faut des points d'apprentissage pour apprendre ça. Ok. Eh ben écoute, on va rester avec notre petit sort. Et on a une porte. Hop. Les cadavres et la lumière, ils sont partis. Là on n'a rien. On a toujours cette petite porte. Temple abandonné. Alors, cette machine, pourquoi elle me semble si familière? Hop, ici pour l'instant on n'a rien. Juste un petit chemin par ici. Là il y a une porte. Là si engouffré, on va voir ce qu'il y a au bout. Hop. On a encore des petits champignons. Et il y a un moulin qui tourne. Ok. Ici on a encore du champignon. Ici qu'est-ce qu'on a? Potion de mana. Livre de sort. Ok, mais on n'a pas ce point. Interagir. Alors, qu'est-ce que ça va nous faire? Ça fait du bruit, ça c'est sûr. Ah, ça l'a levé lui. Ok. Contrôle pour être évité de détecter. Ok, il y a lui là-bas. Ok, mon mana il descend assez vite quand même. Et là il est bloqué. Mangez des micettes de mana, buvez certaines potions, boissons, ouais, ok. Est-ce qu'on va l'avoir? Non. Objet. Potion. Allez, voilà, ça c'est fait. Qu'est-ce qu'on récupère dessus? Des couronnes, un crâne, une gemme spirituelle et un livre. Ok. Vous avez gagné des points d'expérience, accumulez-en suffisamment pour monter de niveau. Ok, un chercheur. Améthyste, des chaussures, couronne, couteau, pain, pommes et vêtements. Pour l'instant on peut tout prendre. Qu'est-ce qu'on a d'autre? Hop. Je vais récolter quelques champignons. Hop. Voilà. Alors on a encore des champignons. Ici, qu'est-ce qu'on a? On va détruire tout ça. Non. Ok. On continue. Ouh, c'est bien lumineux là. Ok. Ok, une sorte de ville oubliée. Trouvez la sortie du ravin, ramassez des courges pour hâter votre régénération de santé, ramassez des mystèpes de mana pour accélérer. Ok. Eh bien écoutez, pour cette début d'aventure, on va s'arrêter là. Ça a bien commencé, pour l'instant je suis bien pris dans l'histoire. Franchement le jeu il est pas trop mal. Apparemment ça a été créé par des fans de Skyrim, donc franchement il est bien réalisé. Donc si vous avez apprécié cet épisode, n'hésitez pas à liker et à vous abonner, et je vous dis à la prochaine pour de nouvelles aventures. A plus!
Bye.